Yeah, people dem nuh twilight, youth. Dat a one, a duppy photo, youth. Me and a brown man. Yeah, baby. Come here, rude boy. Get it! Red! Red! Okay. Yep, that's me. Mi a rate mi old photos. Mi a rate dem. From how much to much? From 1 to 10. From 1 to 10. Yeah. Give mi honest opinion. The honest opinion. What's up, guys? Welcome or welcome back to the channel. This is your girl Tyra, and we're back again with another video. So, judging from the title, yuh definitely know wah a gwaan. So, boyfriend a go rate mi old photos dem from 1 to 10. Yeah. And yuh a go give mi a honest mi heart and mi mouth. Yuh give mi a honest opinion, and then when yuh give mi a opinion, and then yuh tell mi wah yuh think, like, wah yuh rate the picture. Alright? So, guys, before we get into the video, we are so, guys, before we get into the video, I would like you to like, subscribe, and share with your friends. Also, watch out all of the ads. Don't skip the ads. No. Watch the ads to the end. Alright? And leave a comment. Okay, so let's get into the video. Alright. Alright now. Yeah, this a part mi a wait pon. Alright, so. Me? So? Yeah, I was about 17. Yeah, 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 yeah. I was about 17 years, I guess. Then time mi wear heels go everywhere, yuh know. Dat mi a seh, B, and dress. No, look how mi wear. Yuh wear heels and dress go everywhere. No, Ashiba, come here, come here, more than a party. Every day go church. Every day go church. Every day go church. No, I go to the club. Mi seh. Jeans, but inna heels. But yuh know which one yuh go, and yuh inna heels and look nice. White pants. Yeah, yeah. But the way mi wear dat heel, I split. Yes. The way mi wear dat heel, I split. Yuh see dat? Yeah, mi see it. Comment below if yuh don't know dem shoes, yeah. It split down below, B. B wear everywhere. Mi wear go everywhere. Only shoes be the problem of the time. I think I only shoes. And dat mi a seh, B, by looking for this shoes, 'cause it take all of a walk in fi bust my shoes, yuh know. My face looks stressed out. But I give the picture, yuh want. As a G still. As a real killer. As a G. Mi lip favor Rudy one night or something. Yeah, dawg, yuh favor yuh daughter, yeah, so yuh true, true. One thing, yuh black, yuh black, I am brown, yuh know. Alright, so weh yuh get dat picture, yeah? I get dat picture, yeah, man. 1.7. 1.7? Yeah. Due to originality and then time, yeah. Yuh know? Yeah, yuh. I pure yuh, this and me. Yuh know? So mi nuh pure now? Yeah, man. Look at the one now, 7. Killer B. This one a outlaw one. Yeah, smoke. Yuh see this? This, yuh see right weh house deh? Right deh so, this, yuh know. Yuh see right deh so? Yuh see right under the window? Yeah. Right deh so, this. Yeah, yeah, mi can throw in a big stone, man. This a stone, come back so. I see this a stone, I see it right deh so under, you see it? You see it? But we did have a whole lot of way to do. Yuh see the stone when my grandmother was alive? Come like she bleach dem, B. Ah, wah yuh do with the stone dem? Dat mi a tell her, 'cause she pick up every leaf. Yuh wash the stone dem. Yuh pick up the leaf and wash the stone dem. Oh God. B. B, yuh a tomboy, dawg. Yuh know? Yeah, then time mi just a, yuh know, a turn. Just a turn big man. Yeah. Weh yuh rate dat picture deh, eh? Me. Yuh see? Yeah. How much yuh give dat picture deh? As a get that, as a real G. Yeah, that picture, a gangster picture, yuh know? So mi a give the picture, yuh know, a 8. Yuh know? A 8? Yeah. Alright. Huh? Me is again. Yeah, that's when mi did a work. Bartending, I want photo studio. Photoshop. Yeah, Carissa father Photoshop and him nuh get no pay. Guys, dem used to work mi out and dem pay mi. Yeah, yuh just up, yuh just up, young and fool and all that. Wow! Every day. Every day and I get no pay. I get, Is it fi yuh dress code mi? Yeah. As a, yeah. Yuh know? And the pose, yeah? Yeah. I give yuh one thing. Yuh know? Yeah, yuh like this? Yeah. Yuh like this, tell me. Which one? Yuh like it? Yes, it fat as hell. Yeah, nah. What about this? This is when Rudy a 1 year old. 1 year old. Yeah, when I 1 year old. Yuh call mi did know yuh one long time ago, yuh know? Yeah. I got a picture like my girl, mi know that. Yeah. Which one? Yuh don't know mi though. Give mi a good 10 minutes a picture, yuh know mi? Mm. That look like your friend. Spicy meat. Yeah, boy. Uh-uh. That you really look like. Yuh see it? Yuh see it? Cut kind of. Me. But yuh give the picture deh a 10, how much yuh give this? This is the first time put on makeup. No, mi nuh like this one. I mean, yuh like it? So how much yuh give? 5? It's a one 6 now. So make. Yeah? Mi look by it. I see him super 6 again, yuh know? Damn! Yuh don't have to tell mi, that's why mi give yuh one 6, mi. Mi look by it, yuh look depressed as a dog. Mi did depressed all time when mi did a work with crisis. Isn't it? Cause dem nuh pay mi. A 6 dollar picture. Don't show mi. Yeah, bad dog. All right. Yuh see this a one yuh know. Yeah. This a one have a whole heap of thing to it. Yeah. Cause this a one a face man, mi know it be. Yuh know? Long and mauger fi yuh mosquito. Yeah, long and mauger fi yuh mosquito. Yeah. Yuh know a long foot mosquito? One of dem mek. The long foot one. One of dem mek inna a lab, man. Oh! And a lab dem mek dem, yuh know, be. Some belly should have still flat, brother. Yeah. A 10 fi that one, yuh know? You guys, you hear that? Comment below and tell mi how yuh rate the picture dem. Make sure yuh rate the picture dem too, yuh know. Yeah. Guys. Okay. I mean, I don't feel like I'm buying me, yuh know. Yuh know? What? Just target that, yuh know, yuh know. Blood clot. Blood. Yo. Alright, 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 alright. Now give mi honest opinion for this. Yuh know? Yuh know? Yuh know? B, yuh tall, yuh know, B. B, yuh look like kangaroo or something. B, mi a tell yuh the truth. Yuh look like kangaroo, yuh know? Yuh know? Honestly, my, mi nuh like no man. Mi, how much yuh rate that? I wrote this. Yeah. Alright. Mi a share fi yuh rate is different. Yuh know? Yuh see, mi a part the picture so, I look fi Rudy part, different from fi yuh part. Yuh see, fi yuh part, yuh look like kangaroo. But yuh have a good kangaroo mother, yuh know? Yeah. Mi thump inna head, man. Yuh can't thump inna mi head, man. Yuh see, every time mi heart inna mi mind, yuh talk. Mi overrate this a one, cause this a one, this a one mi about fi show yuh. Watch out now. Yuh see, yuh and Rudy, unu have the same pose. Look. Put mi thing up on one different side. Yuh see? True. Yuh see? Yeah, but mi give fi yuh part one kangaroo part and the Rudy part one 10. Rate the picture, B, cause mi give Rudy part one 10, I give this a part one 4. Yeah. Eh? Yuh know? Mi give Rudy part one 10 and fi yuh part one 4. Okay, okay. Bumbo clat. Bumbo clat. Mi. Why are you running? Mi. Yeah, you, who does that? Wait a minute. Who are you? Hey, mi nah rate this one. That a one a duppy photo, you. Got it. That a one a duppy photo, you. Actually, look by the B. It mek yuh tell mi seh fi rate the pose. I want you to again, yuh know? Watch out, yuh see pose, the pose bad. Yuh see pose. Ashiba! Mi show the picture and he scream and dash away. Yuh see pose, the pose bad. Yuh know? The pose bad, B, but if yuh people dem like Twilight youth. Yuh feel people like Twilight on that dog. Yuh know dem taint people deh youth. Yuh know? Nah, laugh. A true, B. Wah, cock up is a 10, man. Oh my God! Wow! Yeah, man. office a 10. Business a 10 plus, yuh know? But one likkle office chair. Mi, photographer, one man. Eh? Eh? Yeah. I want take a photo. No, man. What yuh name this? No, no. Yuh serious? Yuh don't know yuh name now. Yuh don't know yuh name now. Tick, watch out now. I don't know any. People, a so woman stay here inna real life. Yeah. But it's a 10 same way. Nice. Yeah. Yeah. And next cock up again. 10 again. Okay. Isn't it? Every cock up a 10? Yeah, cock up is a 10. I can say. Every cock up is a 10. Cock up is a 10, man. Yuh know, mi teach yuh something, man. Mi teach yuh something. Cock up is a 10, man. Our next cock up, that's a 10. Be honest, mi a do this, man. Mi shoulda write down and I great and I just emoji out all I picture dem fi myself. Cause 10. Mi nah laugh, eh. Rate this. A 10 this, man. That's why mi just have This a life, yuh know? It's a 10. I see yuh have Nefertiti pon yuh chest. I hate mi, I tell yuh. I tell yuh. It's a life, a 10 that. Yuh see mi? Mi nuh know how this. Oh my God! Yuh almost look like yuh still. B, a yuh, a yuh chill. A yuh, B. Like yuh half, half five. I make mi, I make yuh. So mi give yuh half five. Dog, a 10 this, dog. Ah, nuff people can't go back to dem time. People, that picture yah history picture. See this? Yeah, yuh. That picture yah history picture. Picture yah when we inna grade 7. Mi seh all a dem people inna town, yuh know. Every day, yuh know. No joke, yuh know. Amika. Yeah. Natalia. Yuh don't have to tell mi this a man. This a man a Rasta now. Yeah, him used to work at Irie. This a man a Rasta now. What yuh name? Eh? DJ Quantum. Soft. Yeah, yuh. Mi see one the other time about that picture yah, yuh know. Yeah, man. Mi wonder if he can buy it. Yeah, yuh. So, I said we say dog look up to now, but think just a bag a locks, yuh know? That's true. Black, say the eye. I see him when behave, yuh know, like him behave, yuh know. Yeah. Yeah, we a change. Yeah, man. So, then the picture, B, yuh pose like a army man. Yeah, army girl. Yeah, dem shine good. Yuh know? See? 'Cause I had a bright future ahead. I have. And I still do. Oh, yuh a speak, B. Yuh just flew down. When yuh flew back up. Picture yourself, man. But yeah, so solid picture dem, yeah. Yuh want view more? Are yuh good? View more? Yeah. Eh? That more view. Guys, how much picture this? That about 15 picture, B. Nah, a nuh 12 this, B. Yuh nah count good. Yuh see 12? Let mi count dem show yuh. Yuh see if a 12? If a 12, hmm? Mi buy yuh something fi drink. And yuh see, if a nuh 12, B, yuh buy Mi nah no money. Yuh buy mi and mi friend. Mi nah no money. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10 a how much mek 12, B? Weh yuh did go school go do, B? How much this? How much this? 15. Alright, B. So yuh haffi buy mi and mi friend something fi drink? Nah, no. Yuh look mash up here. A deal is a deal, B. Mi never, mi did tell her seh mi nah no more go mek a deal. So guys, we have come to the end of this video. Unu hope unu like the video. Subscribe. Subscribe. Share. Share. Comment. Comment. And also watch yuh ads dem, G. Yuh see mi? Right, the same dem, man. Watch yuh ads dem. Okay, yeah, guys. So, inna the future. Future? Inna the future. Yeah. We go get it to do some pranks, but we are getting used to the camera first. Okay. Yuh just prank mi a while ago. I know. Yuh just prank mi a while ago. So, tell dem seh. B, when yuh gonna seh, yuh haffi tell mi one, two, three, eh? What's going on? I can't want it. I mean, prepare fi it, man. Can't want it. It's not nice. Not nice. like, share, subscribe. Watch the ads. We nuh really business about your comment, but comment. Yuh see mi? Okay, guys, until next time, see you later.